Phung kaham jotono, haini hai lam sopiro ani channel o. Tini nogo thangnai hinwi tongmani. Naigana kho thana muchungya hai wng tongo, haiphano thangya khe bo ani kam chaya. Hinkhe ani loge no call khai naigana kho bo tini no phaidi hinkha, ang tini thanai khwna Kailabari tongo, hinkhe gari maya phano wngwi mano bui jotono mai mui songnani bagwi aro mang thangbainai hinkhe reserve phano maya wngwi thangnai. Aboni bagwi tini sarikda thangma chakha hinwi tongo, hinkhe thangphano thangya phano bed cover rok sui ribaikha, ang joto sui ribaikha. Hinkhe nok rok sap khaibaikha, tabuk khe achugwi tongo. Mwnai bai Senapati hinkhe oro bachwi songna aro thango, bachwi ni bwsajwkni bo birthday tini. Hinkhe birthday ni bo khobor manjak, hinkhe naigana kho. Jodi no ang thangya hwnkha hinkhe norok nukgano ang birthday o thangmani rok norokno ang phunuknai, hinkhe jodi no ang tini nogo thangsinai hinkha hinkhe thangmani vlog wngsinai, hinkhe naitongdi ang tamo uansukjakno naigana kho norokno sawana ang tabuk kisa rest khaigana lengkha. Senapati phaikha tabuk khai beraimani mandar hinwi sagre. Mandar hinwi tabuk. Hindi ba mandar de. Na ba lasiman saiman hinya mandar de. Video camera. Mandar hinwi khai. Video camera. Khorang kotor hindi. Lasijak tongkha ta cherai. Mandar de. Hindi khai. Mandar mase mandar no bo. Sini narikra kaisa mandar chakhraiwi waisa no chamang chamang bwtwi kha jani. Bua aswk rak bwtwi batai nungwi chai khibaikha morasa kwrwikha. Narikra bwtwi nungna tong chwng tini. Amse twsok chini oro naswk twiya. Haibano khagwi nungwi naini tini. No Senapati. Chwng tabuk khe narikra khaknai. Senapati tamo wng tong naini, naika naika wng tong. Iko narikra khakna kwrwng omo khe kwchak khaka kaisa. Thokya sini aro narikra buphang le bango chaita pasta sikon bai soita wngkha yang ni bai. Pai, tisa de akon pai khe. Ai, ang thanai kalai ni kalai ni kalai ni ai serai. Tola kalai ni brik. Aro tong, aro tong ni. Aro tong ni kalai ni si. Pom wngnai. Duita tongo aro duita kwrwikha. O narikra kaisa no saya ma hoyang tongma ba jolemani wabo hilikma. Ang khe khagwi maya buino simi no phan chorwi toni iko khaknai master mo. Kwraikha tabuk si. Senapati paikha tubudi tubudi nini bai baksa tongma narikra duita wngkha. Sekra kwrai si sekra taisa ma dabi si iko iko nani iko mo kaisa. Iko mo kaisa. O buphangni kaisa khaka, iko omo buphangni kaisa khaka, amo hwnkhe toro, ta tei kaisa buphangni khaknani thangwi nang. Iko buphang kuphang, ayang kharai, ta khakude. O jaga ni hwnkhe kwrang kwrang. O, kwrai khe iko duita. Iko oro kaisa ri rikha achai thungmo. Iko mo agini rok, usi hambai liya mo, achai liya hiko oro kaisa. Mo kaisa, o musu habai kaphe ku. Aswk kaham khe achai phaimani. Iko la sa boroi tongko, nwng boroi kwrwi sa, ang mono sa, tinta de busu kairimani. Mo kaisa tongso. Koita mankha naidi. Mo khe mandar wa khraimani iko phate usi bwtwi kwsarkha. Omo rakuknai. Omo khe bwthai kotor phano heleng. Iko mo mandar wa khraimani no bwtwi kwrwikha mo khe joto nwng bebak khe morasa. Aswk buara borokni. Tak tani naigana ko chanani omo. Narikra chakha kaisa jotoni kotor norokno phunukmani hwsa hamya amo bisingo haiphano twilik twilik khaiwi omo wng tong bwtwi rok nwngliya ang. Iko tinta. O chikon chikon nukmani rok se mala kotor kotor wngo. A kotorma pura hudda. Gulmoris sabonang sabaidi chini oro manthogwi ika. Kwraimani khochaui lambai rw phaikha. Kuchumani rok hambo mo chakha hwnkhe. Mane? Bakbar Senapati. Nogo thana himani thangliya, tabuk khai birthday ni mui khwtwng saigana molai bwthai. Kwbangma chakhwi songna phu mangso bai. Senapati se swkang swkang saigana phu. Senapati bahai khe kap kha lasiya naibari naibari iko house gorong nai koirai. Baswk koi mano aswk koi mano sabon subon ma phuliya twi rok sima tukuru. Cherai gunda. Ai koirai. Koirai. O koirai. Ang lai khe gunda. Ai koirai. Batak bisna thangwi koi tongwi nai kho. Molai bwthai saibaikha. Hinkhe tabuk khe nogo phaikha Senapati di dukur mani kapsuka kapsuka. Koinani aswk koinani boyo bo ah jagani phainani soya ah jagani thanai phu aboni bagwi twi twi tukurna soiliya bo. Hinkhe tabuk ang dalok khului twi phaimani ah jagani no molai bosok bere dom phaiwi bachaman ta kwlwi kwlwi wng tongkha hinkhe usungwi kisa dalokjak. Hinkhe amo baja songnai ani ri rok to sailap kwrwikha iko. O blanket no bo phwranwi ma rikha ang, hwnkhe bed cover o yang digi rok tongo. Hwnkhe ang tabuk mui songwi paigana kho, mui songwi paimani pore ri rok rowi ri thebwi twi tukunai hinwi tongo, hwnkhe bachwi songna aro phaidi hinwi hinjakmani. Bui mamui songnai rok phaikha hwnkha hwnkhe thangya tongnai, horo thangsinai waisa. Hwnkhe phaiano koi ek jon ano sajak ba songnai jat tongo, atwi hai phaiano hwnkha hwnkhe am hai hwnkhe thangglak, horo waisa thangsinai. Hwnkhe nai tongdi, ang norokno phunukgano, tini nogo thangnai hinmani bo thangliya, hwnkhe ba khwna thangsinai ang. Tini ri rok bo suka, ama song bo phainai hwnkha hwnkhe ang tini tongwi thangsinai, khwna roibar khwna thangsinai ang. Hwnkhe nai tongdi norok, ang sarigo thangkha hwnkhe phunukgano norokno birthday o. Tabuk mui songkhana. Pura lengkha. Ang mai chabai ma logi logi yang bari digi ma phaikha. Bithi kholnai hinwi bua samani. Doctor bo naijagwi naikha, bua yong bo karijagwi naikha, haiphano hamya. Size tongkha tabuk bo, betna bithi tai kaisa tongo. Ama chanai hinwi tongo. Hwnkhe mwnai sao, bithi mano hinwi sao bo. Hambo amo bai waisa twi kutungo muthungwi ma chakrwk nai phu hwnkhe. Chakrwk nai gana waisa hinwi kholnai hinwi phaimani. Khunju khanja sao pura bua samano ma kosto ma phano. Hwnkhe kholgano tabuk ma himnai kwrwi. Khol bai kha iko, se sini nai norok belai. Omo kaisa mosola belai system hai gana gana kisa busu gwnang system hai. Kwbang khai kholai nakha. Hwnkhe teibo tongo, mo simi ya passport kapu. Buki hamu hinwi sao hwnkhe am hai waisa khainai gana pura kosto ma khan jala. Hwnkhe nogo kai kwlangna kisa. Omo kam rok nangkha yang ma phaio. Nogo kai kwlang thanai. Samani ang soijo gwnang wngwi si tongmano o bua samani pura haino tung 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 horo hwnkhe teibo marwngo. Kusai tongkha aswk samani saimaya do. Hwnkhe haino siring siring rok khe achugwi rok tongkha hwnkhe mar khan sotonjak thwinai. Ang nogo thangna kho. Rubber bagan srwng srwng tongkha iko. Burasa sikirma hai belai top tap khe kwlai mai tongkha. Lengkha. Lama o buphang kaisa kwrai tongkha. Kolok khe thwi disi. Ang bo leng tong haino himani si nori nori kwlang thangmaya lama o tong tong tong. Hwnkhe ulo malai siwani norok bai. Bajwi songna aro sok paikha tabuk khe iko cake ranani bagwi achuk laijak jotono. Photo session. Ang miya birthday ni phaikha hwnkhe no thuka, tabuk hwnkhe nogo thangsinai, mwnaisong thangnai, gari reserve khlai ma thangsinai aroni, hwnkhe Telamra bus kaui thangnai, nai tongdi ang phunukgano, tabuk ready wng tong borok, ang khe ready wng baikha. Chwng nongkhorkha thangsinai, iko Bangachura dolok khe bahai khe ma him naidi. Senapati kisa phano bamjakno soya. Kasra se amo aswk naithok khai twi phaijak paper bai khaiwi. Saka o khajak bui khe kaham hwnwi se chong tong ano ri rok mamang ta. Ri ha, ri phalnai rok hai se wng tong chwng. Biko auto se phai ko bwla, o iko auto phaikha.